L'exercice donc راح نديرو شغل تركيب. Donc رانا نحاولوا نديرو développement limité à l'ordre 4 و cette fois ما عندناش expo de x عندنا expo 2x. Donc انا كي نشوف بلي تبدلت directement je pense au changement de variable. Donc on pose 2x égale à grand x. On pose donc 2x égale à grand x وبهادو 2x est égal à grand x واش راح ندير؟ راح ندير ديفلوبمون ليميتي كيما نعرفوا بصح في بلاصه هذاك الاي grand x راح من بعد نعوضو ب 2x. انا واش نعرف؟ على بالي بلي ديفلوبمون ليميتي تاع اكسبونونسيال x يتكتب بهاد لا مانيير. نحب نكتب هنا اكسبونونسيال y z n'importe quoi. La seule condition je dis bien c'est que هادي la valeur هادي c'est en 0 pour grand x égale à 0. C'est la seule condition. Tu m'as dit لازم تخمو في les développements limités, surtout بعد في les compositions un peu compliquées et tout. باش عندي الحق باش يكون عندي لو droit نكتب كيما هذه باش يكون عندي لو droit نكتب هذه المساواة باش هذه المساواة تكون صحيحة pour que cette égalité soit juste من ناحية الآخر. Il faut que اللي راه هنا بين قوسين يؤول إلى الصفر. C'est aussi simple que ça. Donc اللي يكون هنا بين قوسين نسميه كيما حبيت. Et c'est sur ça qu'on va se baser pour pouvoir résoudre l'exercice تاعنا. Bon, sinus x à l'ordre 4, donc quand on a sinus x, c'est signe alterné ou les termes impairs. Donc, grand x moins x puissance 3 sur 3 factoriel. Donc, j'ai envie de z plus x puissance 4, ça m'a x puissance 5. Donc, plus petit o de x puissance 1. Très bien, j'ai dit qu'on pose grand x est égal à 2x. Tout simplement, donc, وين كاين grand x نعوضو ب 2x. في d'autres cas تكون بالك un peu plus compliqué parce que ما يبانلناش هذاك التعويض اللي راح نديروه mais بلا pratique تجي comme سهله. Bon, pour exponentielle x هنا je vais effacer باش نزيد un terme ولا نجم نكتبو هنايا pas la peine d'effacer plus x puissance 4 sur 4 factoriel plus voilà الى اخره. هذه je préfère نقرديها parce que à chaque fois حنستعملوها. نديرو كيما في لا فيديو بريسيدونت. دونك المجموع تاعهم واش يعطينا؟ بون قبل المجموع تاعهم نديرو قبل التعويض. دونك expo 2x égale sinus 2x égale bien sûr كاع هاد ليطاب زياده كي تكونوا موالفين. هنا راكم في لي ديبي مع لي ديال سي نورمال تروحوا وحده وحده مي جو كونت سور فو باش من على سمانه ولا كي تعاودوا هذا التمرين بلا لا تجوزوا على هاد ليطاب تعاودوا ديريكتومون. دونك يعطينا 1 plus 2x plus alors هنا ما تنساوش المربع كاين بزاف اللي ينساو يديروا 2 مربع. انا لازم نخدم كيما نقول لك ماشينالمون على بالي بلي 2x هو اللي يجي في بلاصه الاكس تما المربع يجي عليهم كاع sur 2 factoriel plus 3 voilà j'ai fait l'erreur plus 2x sur 3 factoriel plus 2x puissance 4 sur 4 factoriel plus petit o de x. Alors, on va dire 2x directement, et petit o de 2x puissance 1. Je vais mettre petit o de x parce que x رايح 0. Quand j'ai d'autres développements limités où j'ai x moins 1 ou là, d'accord, je ne peux pas le mais là, je vais dire directement petit x. Donc, à la fin, on écrit directement petit o de x plus 1. Ensuite, pour le sinus, donc on aura 2x moins 2x puissance 3 sur 3 factoriel. On va à f de x, donc نتوما كيفاش تخمو بلي termes. راح نجمع bon c'est une addition donc وين كاين les termes كيف نجمعهم. Alors راني هنا نركز هنايا donc عندي 1 plus 0. Ensuite عندي 2x avec 2x. Oui, c'est le cas parce que fusion impair. Donc plus 2, normalement tu m'as dit directement 4, mais qui marque comme nous relève comme la méthode. 2 plus 2. Ensuite, on a x au carré, donc x au carré, donc plus. On a tous les 4x au carré, le 4 est roh 2. Donc il prend plus 2x au carré. Donc هذا ما عندوش. Donc pour le x puissance 3 عندنا. Alors, x puissance 3, qu'est-ce que ça va donner? Ou x puissance 3, il y a 2 أس 3 معناها 8 8 على 6 donc 8 على 6 هنا plus 8 sur 6
moins 8 sur 6 راح يروحوا اسكو كاين أس واحد آخر تاع 3 نو ما كانش بلس هدايا لو ديرنيي دونك 2 puissance 4 sur 4 factoriel 4 donc 2 puissance 4 sur 4 factoriel x puissance 4 voilà رانا كملنا دونك هاد الخطره يا با دو كونستانت باش ما ننساهاش الو واش تعطينا يعطينا 1 plus 0 ça fait 1 plus 4x plus 2x au carré شتو لي داير كيفاش يولوا ساهلين كي يكون شغل مينيموم دو اسمو هنايا هذا يروح بالزيرو دونك ما كانش تيرم بيسونس 3 encore une fois نسيت ندير لكم plus le reste بالك وتنساو le reste plus directement 2 puissance 4 sur 4 factoriel donc 2 puissance 4 il y a 16 normalement donc 8 في tous les 2 puissance 3 هي 8 في زوج هي 16 16 sur 24 donc هذه ça fait plus 16 sur 24 x puissance 4 plus petit o de x puissance 4 voilà هذا هو le développement limité تاعنا encore une fois هنا l'idée جديده c'est que درنا un changement de variable كيفاش خممنا على changement de variable انا نعرف un développement limité كي يكون بين قوسين هذا كيروح للزيرو دونك دركا بدلناه فالي نضربوه فوا 2 في ان كا واحد اخر بالك يكون الجذر ندخلوا في لا كومبوزيسيون دو فونكسيون فوالا سيو ديروا هذا وسيو من بعد ديروا لا سويت دي زيكزارسيس